emakhosini dumelang makos bakwethu umkhuloti from 131 marshal street johannesburg cbd kimoketsa msebenzi wakadingwabadimu wawuthuisisa batho katselasimoya mina ngiyaprofeta ngiyahlola ngigeza amadlozo abantu ngiphakamisa abantu ngivula izinto zabantu iyahluka ke umsebenzi wam iyahluka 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 emnin kakhulu ngiqinisa iimoto zabantu ngiqinisa imizi yabantu ngilungisa amabhizinisi wabantu amoshigileyo ngilungisa amabhizinisi wabantu aqhiqithekileyo jwale mamela nwanesu namhlanje ngitha yengezenkuwe ngikhrume kuwe ngendaba yesimo soqinisa ikhaya ukuthi kupaluleke ngani ukuthi umuzi uqiniswe lezi zonke, ey, chua, ingane zonke eyikhona la emhlabeni uzokuthiwa ingane ihlushwa isilwane umuntu uhlushwa isilwane umuntu ulalwa yinto umuntu ubhebhwa yinto into ilalwa ingane yakho into iyenza ini leyo nto leyo it is mainly cost by imizi eyikuthi ayiqinanga kunabantu eyikuthi imizi yabo ayiqinanga njengoba imizi yabo ingaqinanga izinto ziyazingenela kule mizileyo iingane zilalwa izinto because of wena baba namhlanje uyakhala uthi ingane yakho i-drug edit namhlanje uyakhala uthi ingane yakho iwunyawupe namhlanje uyakhala uthi ingane yakho aiqidangasikola no don't blame ingane no ungabhlami ingane ungablaymi ingane but blame yourself kuney'ngane eziney'mpilo e ezingaziwa ukuthi iy'mpilo zabo iyimpilo ey'njani because of wena baba awukwazangi uthatha iresponsibilithy ngomuzi wakho because of wena mama awukwazang uthatha iresponsibility ngomuzi wakho kuney'ngane eyokuthi phezu kwey'mpilo zabo zidlengulwa abantu lanekhaya kwakho kungene umuntu from esangweni egeidini azoripa ingane yakho phakathi ekugqekeni how can ingane irejio ekugqekeni kwakho ubaba ukhona usaphila yingoba lo muzi aonasithunze waye kwamele abantu bashiyo zonke lezi zindlu wonke la makhaya kodwa beze kwakho uma befika kwakho befike betshontshe umuzi wendoda kutshontshwe esaphila usaphila kutshontshwe guchonja kwakho ayu yalinyu yadlala wena ke mathanthu kofela yona akutchontsha akutchontshe emzini enye indoda akutchontsha akutchontsha akutchontwa neze akutchontwa nje kungene abantu kwakho bakutchontshele bathethe konke bakufisayo bahambe uphila uliteni uphila uliteni ubona utlwa sikhona thina eyinyanga minamina mina ngifuneku uthini mina imali yami ungangirobha ngokuthi mina ngikuphi that's how you win mina ungangirobha imali ngokuthi mina ngikuphi not ukuthi ungangirobha imali ngiyibekile imali endlini besi ungayithatha wena forget ungasho ukuthi ufuna ungibulala but it will be so hard for you ukuthi uyenze leyo nto leyo and mind you ungathi yakwenza uehlale yinto esabekayo yingale ndlela eniqine ngayo iqine ngale ndlela leyo ungaya ungan yyo ga ngaya unganya kusekseni unganya nje kusemini unye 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 kwabhar bathi bawushebile kawufela unye nje unye nyi hawurhonalo ndna ukanikesa ntho ibatlangkanakwahawu even nento maut zongenza yona ayibi ngale ndlela ofuna ngayo kukhona abantu ukuthi bangizinto ezimbi but anyeke iza ibe ngalendlela ofuna ngayo wena ingobani iqinisiwe iqiniso omuzwako iqinisiwe iqiniso omuzwako iqinisiwe mina qiniswe nomuzwako akuna ukuthi into yami ungaytshontsha akuna nami uma usebenzile akuna ukuthi ungatshontshelwa anything ingane yakho iratio umuntu wase next door ngwabe nazo ukuthi every weekend anikho umuntu ajombe engen ekhaya aribhe ingane yakho afterwards leyo muntu leyo angabanjwa nokubanjwa afterwards kucike futhi otikolosi la kwakho badlalela khona ukudla kuyaphela imali ayihlali but you are there just sitting there it's like there is nothing of which is happening like you are just there like you, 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 you are so ignorant as if there is nothing happening as if there is nothing happening as if there is nothing like it is like you no know, you are doomed like you are, you are somewhere else where we don't know like wena you are just somewhere else where we don't know you are too ignorant you are too ignorant uthakatiwe you are lezzy to think i don't know kwenzakala in but etswalen lakauma bithdays wabanthu uhleze ukhona buswala bona howbe late habeudhwalaabarigibo utshwala you are there emingqwabeni you are there emaphathini you are there la kunabafazi khona you are there monale bani natengu you are there iy'ngane zakho azigezile ekhaya ntombazane uneengane eziwu-thre uzishenosalukazi but yonke all the time uma kuthiwa hayi khona kunomqimbisamwe you are there ngwana wungirhatshwanga ungihatshwang ngwana but onae-departing youare always there kurekamanzi wamanga some other people angitsibe nkareni so manje ngiyayijikela ndto ngiuyisela futhi emuva there are some other things of which abazali must take aserious blame for ukufana nengane ingane ekhulayo ibe nengane yokuqala ina-fifteen years ibe nengane oqala ina 18 years euyeesibili ina 18 years ibe nengane yesithathu ina-twenty-one ina years futhi ina 20 years ibe nengane yesine ina 23 years who must we-blame siblameer umzali azange wafundisa ingane yakho ukuyiphatha azange azange waba seriously enough ngokufundisa ingane yakho ukuyiphatha azank azank if you are serious enough leyangana ngimi sithi uqale na 15 years kwangamela ukuthi izale izingane nakhona ingane izala kanjani wena mama ukuphi imitha ingane izimithe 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 iza yenze i crèche stokfela sabazukela ngamakhanda amakhulu ongaziwa ukuthi obani uyise la kwakho uloku khona yingane yokuqala nanti nambisiisisu athi agasi nisisaphi eyyesibili wathila umntu akho nosomatekizi eyyesithathu eyesine kwiimanje futhi uyithwelenye uyithwelenye manje upregnant ihapy uyiphithile kangwane amangaawutsephi Yo! but you are so comfortable ingane iyazala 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 nawe mawayo, wayo uthule nje uted Ha? Ha? Ucingele nje uthedu yonke le nto leyo kunabantu abathakathwayo ukuthi abazale nje abanye bayathakathwa baye nje emajele akuthakathwa umuntu ukuthakathwa umuzi njengoba umuzi wakho kungena othikoloshe kungena iilwane kungena anything ngingena kibatla mmamele naki batla ukuthi njengoba umuzi wakho kungena yonke into nalelanga melanga uthi ngeke aw ungunderstand and futhi ayi ungunderstand you don't understand me and you won't understand me ngichugwe emzino wakho njengoba kungena izinto kungena izinto kungena otheology kungena imikhofu kungena inyoka kuthunyela imithi inhlupheko iyanda inhlupheko iyanda yeba yebo you need ukuthi uqinise umuzwa wakho I repeat, you need ukuthi uqinise umuzi wakho. Abanye abantu they believe ukuthi bona enyangeni manje the only want is twalo. Abasafuni uqinisa umuzi, abasafuni ukwenza lutho. The only want is twalo enyangeni. You are wrong. Because uma isthwala singena egcikelwe ingqolile, elingaqiniswangayo yonke into yamosheke. Isithwala sisebenza. then uzabeuufokozela wonke lo mhlaba lolo wkuhambo lokuthi ngaye enyangeni into zamazambi kahle yangidla imali ayi kudlange imali enyanga umuzwa wakho unjani uza nento ne ekusuka enyangeni yenhlanhla umuzi wakho auqinisile le nto umauufika nayo lwabotukoloshi bakho bayekuqhamela abala e ikhaya sikwabakho pela nti uyathanda ukupika nabo akikatophea bona abatamaudumelelilwane njekadinyahamba ijariti elingaqiniswana elingakqiniswano eh, li attract izinto ezimbi that's why you'll get emzini yakhona kuyaliwa kuyashayana kuyabulalwana kenziwa izinto uzekuthiwa ubhuti ubulala Uze uzekuthiwa ubaba ubulala ingane uzekuthiwa ingane eyishaye ngane ishay babayo ngefaci babaywashona Imi imizi lingaqiniswana imizi eminingi eprodusa idakwa imizi engaqiniswana imize eminingi eyokuthi ingane zakhona aziqedisikole imizi eqiniswa imize eminingi eyokuthi ingane zakhona ziba izinto nje emhlabeni imizi eniqiniswa imize eminingi la ingane zakhona ziphila nje i-life yebufebe i-life yebudakwa kuze phume nabanye ukukhona abadengisa imizi nako nalento lengithanda ukisho uma umzali ubona umkhludi kuyimanje usethekwini mzalwami funigizwe kahle when wo are from k z n side please be worried ngengane yakho yentombazana of which its here in johannesburg please be worried sometimes yawuthathe iyinyawo uzo, uze uzobona in ingane yakho la esebenza khona because 9n0 percent yey'ngane zenu ezisuka from k z n eziza la zithi ez ziyasebenza zingabothisha zingabobani zithola ipressure eningi kusuka kunyenabazali banabawu the end up la egoli baphenduk antu wathengisa umzimba ninety percent ey'ngane eyisuke emakhaya ngalo ikhize ten zithengisa umzimba la egoli sometimes uma umzali thatha nyawo uzomunthu inganaho yisebenza kuphi ai mtellino and leyo nto leyo ikhoswa yini yingoba amagqeke wenu awuwagezekile iy'ngane zenu azitholi umsebenzi ngenqa yani yamagqeke enu angagezekile ala gukuln ngicinise amagceko abantu mina mkhuluthi ngiyasebenza amagceku abantu um e ngiyabacinisa ngiyabalungisa kunikeza impande le mpande ngayo uyosebenza umuzi wakho kungangeni ilwane kungangeni ukufa ningahlala njalo njalo ekhaya nigula kusho ukuthi endlini eyi 1 kugula abantu abawu 6 bonke abawu 6 bayagula abantu omunye uphethe prostate cancer omunye uphethe ushukela omunye hiv omunye yini tintho sokwafela zona zwe kubatlungukutlwa nesu lezo zinto 90% yazo zikhoza ile mizi engadezikile lezo zinto abanyama abaseguli akaphaswa ibhuti skiy ipresident kens aksi yiyo umuntu uphetwe yini uphetwe isigulu asifakelwe ebusukelele ngiziyangena izinto maqhinqhinisa ngomuzwa wakho omzulu ungizwe bakwethu mina ngasi ngathi nazi ma african and khalele ngiyanikhalela ngoba abantu eykuthi babekwe ukuthi banikeze bakhulumi nibezwe umhlaba wenza ngakho konke ukuthi ningabezwa nibona labantu laba aba-useless baziisikema ba-wrong kanti laba bantu okuphiwa abarong ibona bantu abaletha impumelo kunina ngaqinisa umuzi ewulundi ngomunye unyaka kwaphuma isilwane kwabhasi bheke sonke ngaqinisa omunye umuzi elakesayiti kamasayithi abo sibukeni wazanonyane kantungu liphoyi ijuba laphuma endlini ebusuku ijuba laphuma endlini into engaka yejuba isicala ukulibona so ziningi izinto omunye ubabo angamqinisela umuzi benganomuzi eloli wasemalelana ndatole ngathi uma kiqinisa umuzi wakhe kwaphumama amakati awu-tree amakati awu-three aphuma tre amakati tre amakati aphuma ekwadokuyibona <sighs> so phasoseng amtrayin like to say too bakwetu bakwethu banabamudim banabamudimu cinisane amagxeki enu ezinye zezinto endithuka iingane but wena ezeparent what were you doing olalo this mkti from 1 31 masistret johannesburg d ngyabongagiyabonga <imitabonga>, ngiyabonga ngiyabonga uma nje ufuna uqinise umuzi wakho uyanikezwa impande from imali engange-five thousand ucinise umuzi wakho umkhulu autsheuth wenzenjani ucinise umuzi wakho yonke into kwaziuikhanya uma ufuna ukuthi ngithumele umuntu azicinisele umuzi lapho eluzai imali engange-ten thousand rand umuntu eze if ouaaround johannesburg umuntu eze acinise umuzi wakho if uyaphuma mntu akababa uyaphuma kuba yinye imali leyo kodwa-ke uma uphuma ukude thola iy'mpandlelezi sikuthumezele zona ma ufuna umkhulu ngokwakhe eze kwakho azocinisela umuze umkhulu yeze akwenzelwe umsebenzi ngibongile makhosi